Widih, ada palutor teman-teman. Wow, ini sangat kuat sekali ya. Wow, berat sekali teman-teman. Wah, kita masukkan keranjang ya teman-teman. Widih, wow, banyak sekali mainannya teman-teman. Wah, nanti kita ambil satu-satu ya teman-teman. Tapi sebelum itu silahkan kalian like dan subscribe teman-teman. Wow, ini ada apa ya? Wow, ada truk molen teman-teman. Ini untuk ngecor jalan. Kita masukkan saja teman-teman. Wow, ini ada apa ya? Widih, ada senapan teman-teman. Under Browning Satori at 5 yards on a video of all places. Wow, keren sekali ya. Kita masukkan saja ke keranjang teman-teman. Wow, lihat, ada MotoGP teman-teman. Playing like this, what the front two are going to clear off. Are you accusing Marquez of playing with Valentino Rossi so Jorge Lorenzo could... Wow, mantul. Wih, ada apa lagi ya? Ada mobil PMI teman-teman. Wow, keren sekali. Wow, ada apa lagi ya? Ada mobil bus telolet teman-teman. Wow, panjang sekali ya. Kita masukkan lagi. Ada apa lagi? Ada kereta api teman-teman. Wow, mantap. Wih, lihat, ada mobil garuk teman-teman. Ini untuk garuk tanah ya. Keren sekali. Wow, ini ada apa lagi ya? Wow, ada mobil bis double decker, satu warna hijau, satu warna biru. Kita masukkan lagi. Widih, ada mobil towing teman-teman. Ini untuk angkut mobil, angkut motor ya. Wow, lihat, ada mobil tangki teman-teman. Wow, mantap sekali. Lihat, ada kapal tanker teman-teman. Wow, besar sekali ya. Wow, ada apa lagi ya? Ada mobil dump truck teman-teman. Ini untuk ngangkut pasir. Widih, banyak sekali mainannya teman-teman. Jangan lupa like dan subscribe ya. Besok kita cari mainan lagi yang lebih banyak. Dadah.